Le bruit m'a fait lever les yeux. Ça tapait fort sur l'eau comme une volée de frappe du plat de la main ou les plats successifs d'un engin motorisé. Ça tapait fort de manière répétée et insistante, comme des claques rapides, décochées à toute vitesse. Ça tapait fort, ça tapait vite, comme une salve de claques sur la peau étale d'un lac. Le bruit m'a fait lever les yeux vers eux. 3 cygnes, lourdeaux, du moins le croyais-je, étais-je amené à le croire, venaient de s'extraire des airs de la rive gauche et gauchement, mais urgemment, mais rageusement, semblait-il, essayer de s'arracher du plan d'eau, battant les flots du plat de leurs ailes avec des splash grotesques, un tapage burlesque et inopiné. Ça tenait du coup de battoir et de la pétarade. Soudain, ça a fait tilt. J'ai compris la scène. Tu veux dire le Rhône? Non, la Seine. Un carteron de grand-père prend le soleil de fin d'après-midi. On tourne le dos au fleuve tout en restant à portée. Le Rhône n'est jamais loin. Il est dans toutes les têtes. Il les occupe depuis qu'ils sont nés. Ils viennent ici pour la fraîcheur et pour le retrouver. Le motif n'est jamais donné pour tel, pêche, pique-nique, buvette, partie de pétanque, mise à l'eau d'une barque, arrivée d'un bateau, etc. Tout est prétexte. Le bord du fleuve est un lieu de partage et de retrouvage, l'agora des beaux jours revenus. Il en a toujours été. L'usine Lafrase ne connaît aucun repos. La production nécessite donc un acheminement continu. C'est pas très évident à mettre en place. Hein. Allez, venez, suivez-moi. Attention, suivez le fléchage. Très bien. Le fluvial, c'est compliqué en dessous de 250 km. Et pas forcément rentable. Hein. Il y a des risques pour l'approvisionnement. Les ruptures de charge coûtent trop cher. Hein. Fleuve superbe, il court et se jouant des lieux, il atteint, lui qui sort des Alpes au corps pur. En même temps, il y a une volonté de l'entreprise, Lafrase, de passer par le fleuve plutôt que par la route. Hein, parce que le fleuve est là depuis le début. Qu'avons-nous à faire d'une nature refaite, d'un monde aseptisé? Qu'avons-nous à faire d'une écriture de cul béni, de béni oui-oui, de premier communiant ou communicant? Nous voulons lâcher le Rhône. Nous voulons que le Rhône se lâche. Nous le voulons vivant, intègre, gros de son dire, de sa puissance et de sa furieuse envie de couler et de se répandre. Nous voulons qu'il déboule, qu'il déborde le texte, qu'il déchire la page. Nous le voulons bravache et incorrect. D'avant ces 3 corrections. Nous le voulons trousseur de mots, voleur de houles et coureur de junons. Nous le voulons ample et au long cours, déroulant la prose du monde pour mieux la dévoyer. Nous voulons, sans attendre qu'il enfle, qu'il gonfle, qu'il soulève, qu'il force l'expression. Nous voulons qu'il s'exprime, qu'il soit par devant vous exprimé. Nous voulons qu'il nous grise comme il grise la langue. Nous voulons qu'il brise les discours à son sujet, qu'il envoie valdinguer l'endiguement syntaxique, le prêchi-prêcha de la belle poésie, rabâché jusqu'à la vidée de toute beauté, de tout sens. Nous voulons qu'il invente le poème dans son chantier toujours recommencé. Nous voulons qu'il renverse les pseudo-valeurs, fantoches, cuistres, têtes de gondole et usurpateurs. Nous voulons lâcher le Rhône, le faire sortir de son livre. Nous voulons que le Rhône se lâche. Lâchons le Rhône, oui, lâchons-le. Nous voulons qu'il déboule, qu'il déborde partout, là, maintenant, devant nous. Ne parle pas de malheur. Qu'il éclabousse la France de son génie, au génitia, au génis incivil. Qu'il nous éclabousse tous. Nous voulons que le Rhône révolutionne le poème et la pensée. Ce type est fou. Vite, appelez la police fluviale. Ou la CNR. Le centre de la nouvelle rhétorique. Compagnie néo-rimbaldienne. Au club des naturistes ruraux. Ou comité des nageurs rationnels. Mais enfin, appelez quelqu'un, quoi. Oui, quelqu'un, ça urge. Mesdames et messieurs, nous déplorons ce soir la disparition du poète. Du grand Olivier Domergue,
Encore un que le Rhône. Nous avons tous besoin de respirer. Nous avons tous besoin d'oxygène. Et pour que l'air circule, il est donc nécessaire que ça brasse. Que ça pulse. Que ça palme. Et que ça palme même, que ça remue et remue encore. Que ça parle vite et fort. Ou longuement et de manière soutenue. Il est nécessaire que l'eau s'empresse. Qu'elle se bouscule au tortillon. Qu'elle n'ait de cesse. Il est nécessaire, mais non suffisant, que l'eau court, qu'elle redevienne coureuse et qu'ainsi elle puisse à nouveau nourrir. Et touiller. Et favoriser. Et couver. Et choyer. Et chérir. Les huiles. Les algues. Les coquillages. Les larves d'insectes. Les plantes aquatiques. Et les poissons d'hiver. Le Rhône est votre poème fleuve au sens du débit de parole, du débit sans dépit, du haut débit de la prose ajoutée, au sens aussi de l'enjambement infini du vers descendant, de l'écoulement lyrique de la prose sans fin mais pas sans bord. Le Rhône est votre fluide, votre fuite en avant, votre poème tournant. Ce que j'aime dans tes textes, Olivier, c'est que c'est fluide. Et maintenant, qui pourrions-nous convoquer pour étayer notre chant, notre chantier? Qui? Madame de Sévigné, effrayée par les humeurs changeantes du Rhône, en transit pour sa villégiature de Grignan? Comment pourrions-nous louper le coche? Si l'on ne se trompe pas, ça figure quelque part dans le livre de poche. En voici une qui savait trousser des lettres et détrousser chaque personne rencontrée d'un dicton, d'une anecdote dont elle faisait son miel et son métier. Qui encore? Richelieu? Excusez du peu. Ou le prince Napoléon? Troisième du nom. Ronéo, Rodéo. Si le fleuve est un animal vivant, Si le fleuve est un animal corpulent, Si le fleuve est un animal puissant, devons-nous essayer de le dompter ou d'adopter son tempo? Un poème fleuve, c'est-à-dire le poème du fleuve, le fluvio-poème, si vous le souhaitez, le baptiser d'un nom d'emprunt, d'un nom technique. Le poème fleuve, c'est-à-dire un état dans la langue du fleuve, dans tous ses états. un été dans la langue du fleuve, grossi de tous les récits de ceux qui y travaillent ou y travaillèrent, de ceux qui, auprès de lui, vécurent et y vivent encore. grossi en outre du savoir de quelques férus de patrimoine ou d'érudits locaux, Grossi encore et encore de l'expertise de quelques spécialistes ou intervenants rencontrés en chemin. le poème fleuve, grossier, gouailleur et parfois grotesque, parfois gargantuesque, Le poème fleuve a éclusé sans cesse 19 fois dans sa longueur, Donc 14 fois dans sa partie navigable. et à condition toutefois qu'il y ait un bon tirant d'eau. un bon tyran de mots. Ronéo, Rodéo, Nous cravachons le dos musculeux, tumultueux et tressautant de ce poème fleuve. Nous traversons des contrées aux allures quelquefois chagrines dans la remémoration de leur éclat passé. quelquefois confites dans leur modernisme glacé, Et glaçant, Nous enfourchons tout à la fois l'épique et le dérisoire. l'éternel et le transitoire. l'authentique et le racontard, Nous écrivons sous la fluidité du fleuve Rhône, au fil de l'eau et des courants d'idées, comme le fil est contre les idées, cherchant à retrouver l'énergie du fleuve dans le poème. l'artère circulante, Le couloir d'air et d'eau. l'air du Rhône et son eau, L'énergie communicative de sa langue, dont la compagnie régule le cours par un système complexe de vannes. par l'hydraulique du verbe et la politique des débits réservés. Ronéo, Rodéo. Tenons-nous vraiment les rênes du flux babillard et impétueux qui nous entraîne, séance tenante, dans un fougueux numéro? Ronéo, Rodéo. Nous regardons du fleuve poème grossir les eaux, Nous regardons courir les mots et ronronner les bateaux de croisière et les fluviaux cargos. nous rêvons d'épaissir considérablement ce matelas d'eau afin de faciliter notre travail de matelot, Nous entendons cela aussi qui existe. usiner son poème, Le faire transiter par un système qui, tandis que nous descendons des fleuves impossibles, en trierait et en répertorierait les attendus. qui embrasserait le contenu, Nous entendons cela, et par cela qu'il faille usiner son poème, mettre les phrases sous tension, sous pression même, avant de les projeter dans la machine, de les faire tourner tant et plus, en broc et en briques et en barrique. Embarrissement et beau rimé. en bévue, En berlu. en emblavure et bourrique, Voire, s'il le faut, en rute En riff. et en rythme, de les faire tourner tant et tant, De les faire turbiner. et turbiné encore, afin de produire le poème fleuve escompté avec des vrais morceaux de paysage. de vrais morceaux de vie, de visite et d'histoire dedans. La langue est électrique. Nous optons
pour l'hydropoéticité. Nous inventons l'hydropoétique. Nous moulinons la vieillerie dans de vieux pots. Des poteaux roses. Des poteaux-ronnes. Nous secouons nos frusques, qu'elles soient romaines ou étrusques. De Lyon à la mer, nous voyons des centaines et des centaines de ronins, bras renégats du Rhône, qui dérivent sans maître. I'm a pool and some cowboy. Nous dit la lone qui sauve les meubles. Saureau de la faune et de la flore. Renard des surfaces Natura 2000. Des zones à préserver. Des biotopes au top. Cœur des batraciens et des espèces protégées, cris de la nichée dans la roselière où se planquent quelques palmipèdes, quelques oiseaux aquatiques. Heya! Nous faisons tourner la machine rhodanienne à plein régime, car nous savons avec Pierre Parlant que la poésie n'est qu'un régime de la langue. Ici, battu en brèche et en neige, et monté comme une putain de mayonnaise, et accéléré dans la tuyauterie du Rodéo, Rodéo. Nous fourbissons un Rodéo où le fleuve sera démonté et remonté par la langue, qui tentera, contre toute logique, de le chevaucher et de tenir dessus aussi longtemps que possible. En définitive, le fleuve court à la perte du poème. À l'extinction des voix dans la mer matricielle. Ansel, la Méditerranée est notre boussole. Le Mistral, notre pousseur. Ohé, la compagnie. Nous dévalerons au plus vite, dévalisant le paysage des berges de nos beaux balises. Ohé, la compagnie. Ohé. Il se fait tard, nous tirerons au plus droit jusqu'à saluer Port-Saint-Louis. Heya! Heya!